יעצט האלט מען דף כ"א עמוד ב' אינגאנצן אונטן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכאי עליו השלום, די מאן די sponsor, לזכות רפואת רבי משה בן חיה מרים מעכי, און פאר לזכות יוסף בן חיה רעכל גאלדא ניחא בת יוכבד רבקה, להצלחה בכל הענינים. מ'גייט רעדן ווייטער וועגן די משנה התורה, די לשון וואס מ'האט געהאט איז משנה התורה, אמר מר זוטרא ואיתימא מר עוקבא, בתחילה ניתנה תורה לישראל בכתב עברי. א אינטערעסאנטע זאך, קודם די first version פון די תורה, די ערשטע original תורה איז געשריבן געווארן בכתב עברי, דאס הייסט פון די אידן מעבר הנהר. דאס הייסט מען האט אנגערופן אברהם אבינו ווערט אנגערופן העברי ווייל ער איז געקומען פון די אנדערע זייט פון די נהר פרת. so ס'איז אנדערש פון די ספר תורה וואס אונז האבן היינט. ס'איז א אנדערע כתב, מ'זעט אויף די אלטע coins פון 2000 יאר צוריק וואס מ'האט געטראפן באגראבן זמן בית ראשון זמן בית שני איז א אנדערע כתב, ס'דא א sheet וואס מ'קען compare ן די אותיות, מ'וועט זען אין די גמרא די כותים האבן געשריבן זייער ספרים מיט די כתב, און ס'דא א עטליכע פון די ראשונים וואס האבן אויך געשריבן די כתב זייערע ספרים, האט דארטן א chart אין די מתיבתא גמרא, געוואלדיג, שכוח פאר שיקן אויפן group, און די שומרונים ביז היינט שרייבן דאס אויכעט, ווער זענען די שומרונים? זענען די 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 כותים זענען קומען פון זיי, די Semites, און די סאקסאוו די אלטע מטבעות פון זמן בית ראשון קומען אזוי, so ווער זענען די Semites? די ילדי שם, right? די אראבער זענען אויכעט Semites בעצם. די אידן די אראבער זענען אלץ די ילדי שם, זיי זענען די Semites. על כל פנים, איבער לשון הקודש איז געשריבן געווארן לשון הקודש. אין other words, זיי האבן געשריבן וידבר ה' אל משה בכתב עברי אין לש די לשון קודש'דיגע ווערטער, similar צו וואס מען שרייבט אין script, אזוי ווי אונז שרייבן אין script, אונז שרייבן לשון קודש אבער מיט אנדערע מיט אנדערע אותיות. חזרו וניתנו להם בימי עזרא, אין די צייטן פון עזרא האט מען עס נאכאמאל ווען עס איז צוריק געקומען פון גלות פון און מען האט אויפגעבויט די צווייטע בית המקדש האט מען עס געשריבן בכתב אשורית. so כתב אשורית איז די כתב וואס אונז נוצן היינטיגע צייטן צו שרייבן ספר תורות תפילין און מזוזות, און מר עוקבא איז דא מחדש א בליץ טראפ אז נישט אלעמאל איז אזוי געווען, אז originally די ערשטע תקופה איז געשריבן געווארן בכתב עברי, בימי עזרא האט מען עס גע change ט based אויף די נביא פון יענע דור אז מען זאל עס טוישן צו כתב אשורית, און אויפן מר עוקבא'ס ווערטער קומט אויס, בתחילה ניתנה תורה לישראל בכתב עברי, בכתב עברי זעט אויס לכאורה אז די לוחות הברית, די original לוחות, די ביידע מאל וואס מען האט געגעבן די לוחות, מען האט געגעבן צו משה רבינו, די אייבערשטער האט געגעבן צו משה רבינו, און אזוי אויך די ספר תורה וואס משה האט געשריבן און געגעבן פאר כלל ישראל, דאס איז געווען וואס איז געלעגן אין קדשי הקדשים, לעבן די ארון צו אין די ארון צו אויף די זייט פון די ארון איז אויך געווען געשריבן בכתב עברי נישט בכתב אשורית פון אונזערע ספר תורות, און די פוסקים פרעגן, די מהרש"א פרעגט, אז בכתב אויב ס'איז אמת אז די original לוחות איז געשריבן געווארן בכתב עברי, די גמרא זאגט אז מ' וס' שבלוחות בנס היו עומדין, so קומט אויס די circle was פאר איז געווען בנס, right? די circle פון די center פון די מ' און די ענדע מ' פון די ס', און אויב ס'איז בכתב עברי, okay, אבער נישט די מ' וס', די מ' וס' שטימט נישט, לכאורה שטימט עס נישט מיט דעם. so תניא, רבי יוסי אומר, ראוי היו, מאי כתב עברית, אמר רב חסדא, כתב ליבונאית זענען גרעסערע אותיות, similar, I'm sorry? Okay. Correct. So, בתחילה ניתנה תורה לישראל בכתב עברי ובלשון הקודש. חזרו וניתנו להם בימי עזרא, בכתב אשורית ובלשון ארמי. So, דאס איז די שפראך וואס די אידן פלעגן רעדן דארט ווען מ'איז געווען אין גלות, און עטליכע ספרים פון עזרא, גאנץ דניאל איז טאקע געשריבן געווארן אין אראמיש. דאס מיינט נישט אז עזרא האט געשריבן די ספר תורה אין לשון ארמית, ווייל די גמרא גייט גייט מען זען אז יעדע איינער האלט די לשון פון די תורה, whatever, ווי אזוי מען האט עס געגעבן פאר משה רבינו לשון הקודש איז ווייטער געווען אלעמאל אזוי, that never changed. נאר וואס דען, ער האט מסדר געווען, מייסד געווען די תרגום ארמי אויפן תורה, מען האט עס געלערנט מיטן פאלק כדי מען זאל עס קענען פארשטיין, און שפעטער eventually האט מען צוריק געגאנגען צו לשון קודש, מען האט פארגעסן פון די אראמיש ביז אונקלוס איז צוריק געקומען און נאכאמאל מסדר געווען. ביררו להן לישראל האט די מען האט גע choose ט די כתב צו שרייבן די ספר תורות כתב אשורית ולשון הקודש, און אזוי שרייבט מען עד היום כתב אשורית ולשון הקודש, והניחו להדיוטות די private citizens האבן געשריבן זייער ספרים כתב עברית ובלשון ארמי, מען האט גענוצט די עברי כתב און לשון ארמי. פרעגט די גמרא דו זאגסט הדיוטות, מאן הדיוטות, who are these people? אמר רב חסדא כותאי, דאס מיינט מען די כותים. so די ספרים פון די שומרונים שרייבן עד היום אין די בכתב בכתב עברית. ס'דא די זיי האלטן די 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 הר גריזים אלס זייער להבדיל. זייער מקום המקדש, ס'דא טויזענטער, צענדליגער טויזענטער משפחות אין ארץ ישראל וואס זענען פון די כותים, זיי רופן, כ'דענק נישט די ענגלישע נאמען פאר דעם, אבער זיי האבן זייער גאנצע עבודה, זיי ברענגען נאך אלץ א קרבן פסח להבדיל, כ'מיין אפילו פסח שני, if I'm not mistaken, could be I'm totally wrong, אבער אזוי ליגט מיר עפעס אין קאפ. so מאי כתב עברית אמר רב חסדא כתב לבונאי זענען גרויסע אותיות, similar צו וואס מ'האט געשריבן די קמיעות אין די מזוזות. so דאס מיינט נישט ס'איז just די רעגולער עשירות'דיגע אותיות, די וואס אונז רופן מיר סופרות, סופרות אותיות האט מען געשריבן אין גרויס, נאר די עברי פון פארדעם האבן געשריבן אביסל אנדערש, זיי פלעגן שרייבן די קמיעות מיט די עברי כתב, און אויף די back פון די מזוזות האבן זיי אויך געשריבן עטליכע שמות, דאס הייסט די מזוזה איז געשריבן געווארן אזוי ווי אונז, נאר אין back פון דעם האבן זיי געשריבן שמות און מיט די special כתב. תניא האבן געלערנט אין א ברייתא. רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט, ראוי היה עזרא, עזרא איז געווען אזוי גרויס, ער איז געווען ראוי שתינתן תורה על ידו לישראל, ער וואלט ווערט געווען אז די תורה זאל געגעבן ווערן פון אייבערשטן צו כלל ישראל דורך עזרא, נאר גראדע אלמלא קדמו משה, משה האט אים אויפגעכאפט, משה איז געווען פריער, משה האט שוין געגעבן די תורה פאר כלל ישראל. ס'איז כדאי צו אנצייכענען, יעצט ביינאכט איז די יארצייט פון עזרא הסופר לויט איין שיטה, אין שלחן ערוך אין סימן תקפ שטייט אז ס'געווען וואס האבן געפאסט, דאס איז just to be thankful, מ'גייט זיין באזארגט וועגן פרייטאג פאסטן און עשרה בטבת, זאל מען וויסן ס'געווען וואס פלעגן פאסטן ח' טבת, ט' טבת, און עשרה בטבת. ח' טבת, ווייל ביום ח' האט מען איבערגעטייטשט די תורה צו יוונית בימי תלמי המלך, ס'איז דאמאלס אראפגעקומען א געוואלדיגע פינסטערניש פארן וועלט, מ'האט איבערגעשריבן די תורה פאר תלמי המלך דארטן אויף יווניש. ט' טבת שרייבט די מחבר דלא ידעני איזה צרה שאירעה בו, ער ווייסט נישט וועלכע צרה ס'איז געווען. נאר די טז און די מגן אברהם שרייבן אז ס'איז די יארצייט פון עזרא הסופר, און פארדעם איז דא טייל וואס פאסטן ביום ט' as well אלס די גרויסקייט פון עזרא הסופר. מ'זאגט עס אין די סליחות אין עשרה הטבת, מ'זאגט זועמתי בתשעה בו, אין עשרה אין ט' בטבת, בכלימה וחפר, חשוק מעלי מעיל הוד וצפר, מ'האט אראפגענומען פון מיר דער שיינער פעלץ, מיין שיינער מאנטל, טרף טורף בו הנותן אמרי שפר, פירט אויס די פייטן, הוא עזרא הסופר, זעהן מיר אז עס איז נפטר געווארן אין ט' טבת. עשרה בטבת פאסט מען, די קינדער אין חדר ווייסן עס אבער טייל adults ווייסן נישט ווייל נבוכדנצר האט דעמאלטס ארומגענומען די חומה פון ירושלים, 3 יאר שפעטער איז האט מען פארברענט בית המקדש אין תשעה באב וואס אויס די חורבן האט זיך אנגעהויבן דעמאלטס. זאגט די גמרא שטייט במשה הוא אומר שטייט אין פסוק ומשה עלה אל האלוקים בעזרא הוא אומר הוא עזרא עלה מבבל דרש'נט מען א גזירה שווה פון די עלה עלה וואס שטייט ביי ביידע, מה עליה האמור כאן, אזוי ווי די עליה וואס שטייט ביי משה רבינו פארוואס איז ער ארויפגעגאנגען מקבל צו זיין די תורה, אף עליה האמור להלן ביי עזרא איז אויך געווען מקבל צו זיין די תורה. נאר במשה הוא אומר, ביי משה רבינו שטייט ואותי ציוה ה' בעת ההיא ללמד אתכם חוקים ומשפטים, בעזרא הוא אומר כי עזרא הכין לבבו לדרוש את תורת ה' ולעשות וללמד בישראל חוק ומשפט, זעהן מיר זייער similar לשונות סיי ביי משה און סיי ביי עזרא, ואף על פי שלא ניתנה תורה על ידו even though די תורה איז נישט געגעבן געווארן דורך עזרא, מיט דעם אלעם נשתנה על ידו הכתב, די שריפט, די print וויאזוי די תורה ווערט געשריבן האט זיך יא געטוישט ביי עזרא, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק כתב כתב על ארתחששתא, ארתחשסתא, I tried to practice three times I still didn't do it right, ארתחשסתא, correct, מלך פרס, וכתב הנשתבן, די וואס? דאס way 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 harder, it sounds like all ten in one אין איין אטעם, אבער כתב הנשתבן, די כתב was changed, כתב ארמית אין די אראמישע כתב, און מתורגם מ'האט עס פארטייטשט אויף אראמית. זעהן מיר אז די כתב, די כתב הנשתבן, די כתב וואס האט זיך געטוישט אין די טעג פון עזרא. נאר מיט וואס האט זיך געטוישט? וואס האט זיך נתחדש געווארן דארטן? כתיב שטייט דארטן, דער מלאך האט געשריבן דארטן צו בלשאצר, דער קעניג פון בבל, האט אריינגעשריבן אויף די וואנט פון זיין פאלאץ, עדיין עלין כל חכימי מלכא, אלע חכמים פון דער קעניג זענען אריינגעקומען, לא כהלין כתבא למקרי, זיי האבן זיך נישט געקענט א עצה געבן צו ליינען וואס דער מלאך האט געשריבן אויף די וואנט, ופישרי לא ידעו למלכא, זיי האבן נישט געוואוסט וויאזוי עס צו ליינען, and how to explain it צו דער קעניג, ביז דניאל איז געקומען און ער האט מסביר געווען exactly וואס שטייט דארטן. so אין ספר דניאל ווערט געברענגט די מעשה באריכות, ס'איז געווען די לעצטע טאג פון דער קעניג פון בבל, ער האט אפאר יאר, אסאך יארן, נישט צופיל אבער עטליכע יאר פאר די מעשה וואס ווערט געברענגט ביי עזרא, so דער קעניג בלשאצר האט געמאכט א גרויסע קעניג, און מרוב שמחתו האט ער געברענגט כלי הקודש וואס זיין טאטע נבוכדנצר האט צוגענומען ביי די ערשטע חורבן פון די בית ראשון, און בשעת די סעודה איז אראפגעקומען א האנט און האט געשריבן אויף די וואנט פון די פאלאץ, און דער קעניג האט זיך מורא'דיג געשראקן, וואס האט ער דא געשריבן? קיינער האט נישט געקענט אויספיגערן די riddle וואס האט מען געשריבן אויף די וואנט, ביז דניאל איז געקומען און ער האט מסביר געווען exactly וואס שטייט דארט אויפן וואנט. So דאס איז א זאך וואס קיין איינער, נישט קיין איין איד וואס איז דארט געווען האט אויך נישט געקענט מסביר זיין. זיי האבן נישט געוואוסט וויאזוי צו ליינען, די exception was דניאל, ס'איז געווען א נייע כתב, דאס מיינט כתב הנשתנה, it changed די writing, די font was changed, און דאס שטייט אין ספר עזרא. דאס איז די כתב וואס אונז רופן מיר אשירי, די סופר'ס כתב. עזרא האט דעמאלס מייעץ געווען פאר כלל ישראל פון יעצט און ווייטער זאל מען אזוי שרייבן. פארדעם האט מען געזאגט אז ס'איז נשתנה געווארן דורך אים די כתב. זעהן מיר די מקור אז די תורה האט מען געטשעינדזשט די כתב, וכתיב שטייט אין פסוק, די כתב התורה גייט eventually ווערן געטשעינדזשט. ווי זעהן מיר א רמז? ווי האט משה רבינו מרמז געווען אז מ'גייט eventually טשעינדזשען די כתב? וכתב לו את משנה התורה הזאת. די ווארט משנה קען מען טוישן, קען מען זאגן אז ס'מיינט א לשון פון change, מ'האט משנה געווען, מ'האט געטשעינדזשט די תורה הזאת, כתב, דאס איז געווען די די כוונה מיינט אז די תורה וואס די משה רבינו האט געגעבן פאר כלל ישראל איז געווען געשריבן כתב אויף עברי, הוא ראוי להשתנות, eventually it's gonna change ווען? בימי דניאל, און אויף דעם האט עזרא גענומען אז eventually גייט זיך טוישן צו טשעינדזשען די צורת האותיות פון די ספר תורה. למה נקרא אשורית? פארוואס האט מען עס אנגערופן אשורית? שעלו עמהם מארץ אשור, ס'איז מיטגעקומען זיי פון די לאנד פון אשור, אשור איז another name פאר בבל, בלעז רופט מען בבל, איינער פון די נעמען איז אסיריע, איך קען זיך זאגן ס'נישט ארויס, ASSYRIA, ס'איז א חלק, ס'נעמט אריין א חלק פון סיריע גראדע, א חלק פון פון בבל, א חלק פון איראק, א שטיקל פון איראן אפילו, ס'איז א צוזאמגענומען א גרויסע שטיקל, דאס איז אסיריע. So ס'איז געקומען פון זיי פון דעמאלס. Now די, sorry? א חלק, איראן איז Persia מיין איך, but okay. געוואלדיג. So ס'האט צוזאמגענומען א חלק פון די לענדער. נאר רבי יוסי האט באשטימט אז די תורה האט זיך געטשעינדזשט פון עברי, מ'האט עס געטשעינדזשט צו אשירי צו סופרית. תניא האט מען געלערנט אין א ברייתא, רבי אומר, רבי זאגט בתחילה, בכתב זה, די original איז געשריבן געווארן בכתב סופרית, אזוי ווי אונז שרייבן היינט די ספר תורה, ניתנה התורה לישראל, אזוי האט משה רבינו געגעבן די תורה פאר כלל ישראל. כיוון שחטאו ביי די ענד פון די בית ראשון, זיי האבן געזינדיגט און מען האט פארשעמט די תורה, נהפך להן לרויץ, it was broken up, ס'איז אזוי ווי תרעץ אויב, צובראכן, it was broken up, in other words מען האט פארגעסן, מען האט מער נישט געקענט ליינען, וועגן דעם האט קיין איינער פון די חצר דארטן ביי די קעניג בלשאצר נישט געקענט לייענען די אשירי וואס די מלאך האט געשריבן אויפן וואנט. ווייל בעצם ס'איז א גרויסע נס געווען, זיי האבן געקענט ליינען, נאר מ'האט זיך אויף נישט אויפגעפירט ערליך, האבן זיי פארגעסן וואס שטייט דארטן. כ'האב געהערט ס'איז דא א אינטערעסאנטע, איינער האט געזאגט א אינטערעסאנטע נקודה, אונזערע אותיות וואס אונז נוצט מען אין די גמרא און די חומש, even though ס'איז נישט די exact כתב אשורית אזוי ווי סופרית, אבער ס'איז געבעיסט אויף פארשידענע יסודות פון סופרית, למשל, די אות בית, right, די top דאך און די bottom floor זענען דיקער ווי די וואנט וואס connect די top צו די bottom. Right? It's different widths, ס'איז אנדערע ברייטע ברייטקייטן. און אזוי כתב אשורית, די שין, יעדע, ס'דא אסאך זאכן וואס זענען דין, ס'דא אסאך זאכן וואס זענען דיקער. להבדיל בין אלף אלפי הבדלות, אויף עברית ווען מ'דרוקט אין די צייטונגען אדער זייערע ספרים, אפילו זיי שרייבן מיט זעלבע אותיות, but it's exactly the same thickness. נישטא קיין שום חלק פון די אות, אפילו באמצע די גמרא, מ'קוקט די שין, יא מ'קוקט אריין דא אין די שין, די שין איז אביסל, די שטעקעלעך פון די דריי שטעקעלעך זענען דינער ווי די rest פון די אות, ס'איז נאך דא עפעס יסודות, אבער די חלק, די הייליגקייט פון די כתב, דאס פעלט זיי, דאס האבן זיי מבטל געווען. כיוון שחזרו בהן, eventually האבן די אידן תשובה געטון, החזירו להן, דורך עזרא הסופר האט מען עס נאכאמאל אויסגעלערנט, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ביי די בית שני, שובו לביצרון, קומט צוריק צו די original center city ירושלים, די אידן זענען געווען אין גלות, אסירי התקוה, עטס זענטס געווען צוגעבינדען און געהאפט פאר די ישועה, גם היום מגיד משנה, כ'גיי נאך דערמאנען נאך א גוטע זאך פאר די טאג, אז די כתב אשירי וואס מ'האט ענק געזאגט ס'גייט זיך טשעינדזשען, מ'גייט עס פארגעסן, ס'גייט ווערן איבערגעדרייט כתב עברי, אשוב לך, דאס גייט אויך צוריקקומען. איי אז ס'איז צוריק געקומען צו די original כתב, פארוואס שרייבט מען אשורית וואס איז משמע אז ס'איז א נייע כתב, ס'איז געקומען פון אשור, למה נקרא שמה אשורית, שמאושרת בכתב, it's the ultimate די שענסטע כתב וואס איז נאר דא, אזוי ווי קמו בניה ויאשרוה, מ'האט איר אויסגעלויבט, בעלה ויהללה, ס'איז א לשון פון לויבן די שענסטע מעלה. א אנדערע שיטה איז דא, רבי שמעון בן אלעזר אומר משום רבי אליעזר בן פרטא, בן פרטוש אומר משום רבי אלעזר המודעי, כתב זה, די כתב וואס אונז שרייבן אין אונזערע ספר תורות, די כתב אשירי, לא נשתנה כל עיקר, it was never changed, it was never forgotten, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, וווי הוא עמידים, די שטייט דארטן ביי די משכן, די יתדות זענען געווען פארקרומט אביסל אן די top, אזוי ווי די ווים, וואס מיינט די ווים? אזוי ווי די אות ו', אבער דאס איז נאר ביי כתב אשירי, ביי די אנדערע כתב, ביי די כתב עברי, איז די ו' נישט דער shape, so זעהן מיר אז בימי משה האט מען שוין געשריבן די ו' מיט די כתב, so קענסט נישט זאגן that it was forgotten און מ'האט עס גע change ט, איי אז מ'האט געשריבן די ספר תורות אנדערש, איי צו זאגן קען זיין אז מיט דעם אלעם קען זיין מ'האט פארגעסן די כתב אשורי, איך האב דיך ווייזן א היקש אז מ'האט עס נישט פארגעסן, ווייל מה עמודים לא נשתנו, די עמודים פון די משכן was never changed, אף ווים, די אות ו' איז אויכעט לא נשתנו. ואומר איך האב דיך ברענגען נאך א ראיה אז אנהייב בית שני שטייט והיהודים ככתבם וכלשונם. גיי איך דרש'נען א היקש מה לשונם לא נשתנה ווייל יעדער איינער ווייסט מ'האט גערעדט דארטן רוח און מיט לשון הקודש, אף כתבם לא נשתנה די כתב אליינס האט זיך אויך קיינמאל נישט גע change ט. אלא מה אני מקיים וואס גיי איך טון מיט די פסוק את משנה התורה הזאת מ'האט פריער געדרש'נט אז ס'מיינט א change, מ'האט משנה געווען ס'גייט זיך change ן עפעס. לשתי תורות פאר די צוויי תורות וואס די קעניג דארף האבן די צוויי ספר תורות, אחת שיוצא ונכנסת עמו ווי ער גייט, ואחת שמונחת לו בבית גנזיו ס'ליגט דארט אין די safe צווישן די אנדערע אוצרות, און אותה שיוצא ונכנסת עמו, דער וואס ער טראגט ארום ווי ער גייט, עושה אותה כמין קמיע, מאכט מען ממש אזוי ווי מ'האט געשמועסט נעכטן צוויי inches זייער קליין, זייער א דינע כתב, און מ'בינדט ותולה בזרוע ער בינדט עס צו אויף די רעכטע האנט, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק דוד המלך האט געזאגט שויתי ה' לנגדי תמיד כי ימיני מימיני בל אמוט, אלעמאל געטראגן די ספר תורה אויף די רעכטע זייט, די תפילין איז געווען אויף די לינקע האנט, און באותו מקום ביי די muscle פון די רעכטע האנט איז געגאנגען די ספר תורה. Now, אלע תנאים וואס אונז האבן דערמאנט איז לכאורה שווער א קשיא, די תנאים האבן געדרשנט משנה התורה that it's gonna change, לכאורה ווי ווייסן זיי אז די קעניג דארף האבן צוויי ספר תורות? אויב דו נוצט די משנה התורה אלס א change אין די ספר תורה, וויאזוי ווייסטו די צווייטע? ואידך, האי שויתי השם לנגדי תמיד כי מימיני בל אמוט מאי דריש ביה וואס גייסטו דרש'ן מיט דעם? האי מיבעי ליה דאס דארף איך האבן כדרב חנא בר ביזנא דאמר רב חנא בר ביזנא אמר רב שמעון חסידא המתפלל צריך שיראה את עצמו כאילו שכינה כנגדו איינער דאווענט דארף ער אלעמאל טראכטן כאילו די שכינה שטייט ממש דארטן איז כאילו די שכינה איז דארטן אזוי זאל ער שטיין מיט א פחד שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק שויתי השם לנגדי תמיד די אייבערשטער איז דא אין front פון מיר, די שייכות וואס האט דאס special פאר תפילה, האט רבי דוד שמואל געזאגט, ער געדענקט נישט אויב מען האט עס געזען ערגעץ צו עס איז א אייגענס, אז תפילה איז מתוקן געווארן אקעגן די קרבן תמיד, so ווען דארף מען מקיים זיין שויתי השם לנגדי, ווען? תמיד ביים דאווענען וואס איז אקעגן די קרבן תמיד. לרבי שמעון ד, זאגט די גמרא יעצט לרבי שמעון דאמר, כתב זה לא נשתנה that it was never changed, מאי לא כהלין כתבא למיקרי, פארוואס האבן די חכמים, די אידישע חכמים at least, נישט געקענט לייענען די כתב? זיי אויב ס'האט זיך גארנישט געטוישט אין די כתב from the old version to the new version, וואס האבן זיי נישט געקענט ליינען? אמר רב, it was written in riddle language, בגימטריא איכתיב להון, מ'האט עס געשריבן אין באהאלטענע אותיות, מ'האט געשריבן יתת יתת אידך פיקחמט, וואס הייסט דאס איז די exchange אותיות פון מני מני תקל ופרסה, מ'וועט באלד זען וואס דאס מיינט, אבער מ'האט עס exchanged בלשון מיט די אותיות פון אתפש, so אנשטאטס א י' איז געווען אנדערע אותיות אזוי האט עס קיינער נישט געקענט ליינען, קיינער האט עס נישט געקענט אויספיגערען, דניאל האט געוואוסט אז עס איז פון אתפש, he figured it out. מאי פריש להו, וואס האט דניאל געזאגט צו בלשאצר און די חכמים דארטן, וואס האט מען דא געשריבן? איז דא א מחלוקת אפאר מהלכים וויאזוי עס מסביר צו זיין. די ווערטער זענען געווען, מני מני תקל ופרסין, האט ער געזאגט, מני, מנה אלקא, די אייבערשטער האט געציילט מלכותך, והשלמת, די אייבערשטער האט געזאגט דיין קעניגרייך איז over, it's over, מ'האט געציילט די יארן, you came to the ending point, it's over, די days אין די אפיס are over. תקל, תקלת במאזניו, ואשתכחת חסיר. מען האט דיך אפגעוואויגן אויפן וואגשאל, מען האט געזען אז ס'פעלט, אין other words, ביסט ארויסגעקומען, מען האט דן געווען פארן אייבערשטן צו ביסט ווערד צו לעבן אדער נישט, און you lost the case, ס'איז ארויסגעקומען לכף חובה, תקלת, ביסט נכשל געווארן, אין other words, it's too bad. וואס איז די עונש? פרס. פריסת מלכותך, מען גייט צוטיילן דיין קעניגרייך, ויהיבת למדי ופרס, מען גייט עס טיילן צווישן די צוויי, צווישן מדי און פרס, פרס מיינט אזוי ווי א חלק, אכילת פרס, א שטיקל, מען האט צוטיילט די קעניגרייך אין צוויי, א חלק פאר מדי, א חלק פאר פרס. ושמואל אמר שמואל זאגט דער מלאך האט געשריבן ממתות ננקפי אעלארן, דאס הייסט, ער האט געשריבן די אותיות מנה מנה תקל ופרסין, אבער מיט א different סדר, אין other words, אויב מען גייט שרייבן די דריי ווערטער, דריי שורות on top איינס פון צווייטן. Top line גייט שטיין ממתות. די צווייטע שורה גייט שטיין ננקפי. די דריטע שורה גייט שטיין אהלארן. So האמיר דריי שורות פון פינף אותיות each. Now slice it from top to bottom. גייט אויסקומען מנה מנה תקל ופין און סין. So דאס איז איין ווארט, ופין ופנצן. על כל פנים, אויף אזא אופן איז געשריבן געווארן אויף א שווערע לשון פון א riddle און נאר דניאל האט עס געקענט אויספיגערן. רבי יוחנן אמר רבי יוחנן זאגט. אנם אנם לקות נשרפה, דאס איז די מלאך האט געשריבן מנה מנה but אין די opposite סדר, מנה איז א' נ' מ', איבערגעדרייטערהייט, מנה איז א' נ' מ', פון אנהייב צום סוף, אנשטאטס מנה האט ער געשריבן אנם. רב אשי אמר רב אשי זאגט אז נמי נמי קטיל פרסין, אז די ערשטע צוויי אותיות פון יעדע ווארט האט מען exchanged, האט מען געלייגט number two האט מען געלייגט אין place of number one, number one האט מען געלייגט אין place of number two, coded language, bottom line דניאל was the only one that was able to figure it out. Okay, די משנה האט געענדיגט יעצט די דיני המלך, מען גייט אריבער גיין יעצט וויאזוי דארף זיך די פאלק געבן כבוד פאר די קעניג, מען האט גערעדט וואס די דינים פון די קעניג, יעצט וואס גייט זיך change ן, די פאלק דארף האבן א אימה א פחד פארן קעניג, וואס דארפן זיי טון? איז אין רוכבין על סוסו, מען טאר נישט פארן מיט די פערד פון די קעניג, so ס'איז די Air Force One, Air Force One איז off limits, אפילו די vice president פארט להבדיל בין אלף אלפי הבדלות מיט Air Force Two, ווייל גראדע כ'האב בודק געווען אין פארשידענע מקורות, דאס איז די air, די title Air Force One איז א nickname, ס'איז נישט די עצם plane, ס'איז גראדע דא צוויי full fledged operational Air Force One, one has a tail number of 7800, one of 7900, but גראדע אויב ער גייט אין א military plane, אין די פרעזידענט'ס אפיס איז דאס יעצט Air Force One, it's acting Air Force One, so ס'איז א title, ס'איז נישט קיין actual חפצה, ס'איז די גברא נישט די חפצה. ואין יושבין על כסאו, מ'טאר נישט זיצן אויף זיין בענקל, ואין משתמשין בשרביטו, ער טאר נישט, מ'טאר זיך נישט באנוצן מיט זיין golden rod, די שטעקן שרביט הזהב וואס מ'זעט ביי אסתר המלכה, scepter, מ'טאר זיך נישט באנוצן מיט דעם, אפילו א צווייטע קעניג טאר אויך נישט, so much so ווען דער קעניג איז געשטארבן האט מען עס פארברענט ווייל דאס איז געווען א special כבוד זאך פארן קעניג, it's only his. Are you talking about א אידישע קעניג אדער any קעניג? מ'רעדט דא ווען מ'רעדט וועגן א קעניג דא ווי מ'האלט יעצט רעדט מען וועגן א אידישע קעניג. It was one of, not his exclusive פערד. די קעניג געט דיך א, די government, בלינקען גייט אויך מיט א airplane פון די government. בשעת מ'האט אים געקעניגט, it was a former Air Force One, it was a previous Air Force One, האט שוין געהאט retired. Okay, אבער א אנדערע קעניג מעג זיך יא באנוצן מיט די מיט די פערד. כ'דענק ס'איז אמאל געווען איינער מיט די צייט אז ס'איז געווען א רבי'שע אייניקל וואס די סלאנימער רבי די נתיבות שלום האט געוואלט מקרב זיין, האט ער געשיקט זיין הויז בחור וואס איז נישט געווען די גרעסטע תלמיד חכם, ער זאל אים זאגן invite ן רופן קומען צו די סעודה. so דער בחור קומט צו צו אים, און דער בחור האט געזאגט אז עס פאסט נישט, דער רבי האט געשיקט זיין אייגענע גבאי צו מיר, אין משתמשין בשרביטו של מלך, מען טאר זיך נישט באנוצן מיט די שטעקן פון די קעניג, רבינ'ס גבאי. קומט ער צוריק צום רבין, ער האט געזאגט אז אין שתי מלכים משתמשין בכתר אחד. so אמאל אז מען קען ווערטער, you say it at the wrong place at the wrong time, you mess up. so על כל פנים, שנאמר שטייט אין פסוק, ואין רואין אותו, מען טאר נישט קוקן, כשהוא מסתפר ווען ער נעמט א haircut, ולא כשהוא ערום נישט ווען ער איז נישט אנגעטון, ולא כשהוא בבית המרחץ, ווייל די אלע זאכן מאכן דעם מענטש טראכטן, קוק דער מענטש איז א נארמאלער מענטש, דער קעניג איז א human being, און ממילא איז נישט ריכטיג מען זאל קוקן, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, שום תשים עליך מלך, וואס מיינט זאלסט אים לייגן אויף דיר, שתהא אימתו עליך, זאלסט ציטערן פון אים, זאלסט האבן א certain distance, א certain דערווייטערונג, זאלסט נישט compare ן אזוי ווי א נארמאלער מענטש. so אין די שטאט לובלין איז געווען איינער וואס האט געזוכט צו טון חסד, איז ארום געגאנגען אין די מקוואות און אויסגעטיילט א קעמל, און מען זאל זיך קעמען, מען זאל קענען מאכן די פיאות, קענען מאכן די בארד, איך געדענק געווען אין טאהש תשנ"ו, כ'ווייס נישט אויב עס גייט נאך אלץ אן אזוי, אבער אין די קאווע שטוב איז געהאנגען צוויי זאכן that was interesting אלץ א באבע ווער האט נישט געפלאצט, חוץ פון די לעפל, חוץ פון די צוקער, חוץ פון די קאווע, איז געווען א קעמל מיט א nail clipper, these two things were interesting for me to see, but על כל פנים, Q-tips האט מען, האף איך מען האט נישט צוגעבינדן צו די וואנט, כ'האף ס'איז געווען א box דארט, אבער על כל פנים, ער איז ארום געגאנגען, ער האט גענומען דארט, ער האט געטון חסד, און ער האט געטון חסד, ער האט געברענגט דארטן די קעמלעך פארן עולם. ס'איז אנגעקומען צו די חסד, אז וואס ער טוט, צו די אייזערנע קאפ, ער האט געוואוינט אין לובלין, א גרויסע גאון, אבער ער איז געווען א מתנגד צו די רבי פון לובלין, די רבי פון לובלין האט אויסגעלויבט די איד אז ס'איז א געוואלדיגע חסד, די אייזערנע קאפ didn't like it, האט ער געפרעגט, די גמרא זאגט אין מנחות דף מ"ג עמוד ב', למנצח על השמינית, דוד המלך האט מתקן געווען, ער איז געשטאנען אין בית המרחץ און ער האט זיך געזען ער שטייט ערום, ער האלט נישט קיין מצוות, ערום בלי מצוות, האט זיך דערמאנט אט די מילה שבבשרו, נתיישבה דעתו, איז ארויסגעגאנגען פון די בית מרחץ, האט ער געזאגט שירה, ער האט געזאגט למנצח על השמינית, אויף די מילה וואס איז געגעבן געווארן בשמינית. האט די אייזערנע קאפ געפרעגט, אויב די, לויט וויאזוי די חוזה זאגט, אז טיילן קעמלעך איז א געוואלדיגע חסד, האט דוד געקענט טיילן, וואס זאגט ער האט נישט קיין מצוות, ער האט געקענט טיילן קעמלעך וואלט ער געהאט א מצוה, אלא מאי זעהן מיר אז טיילן קעמלעך איז נישט קיין מצוה. האט די חוזה געזאגט, במחילת כבוד תורתו, האט ער פארפאסט א אפענע משנה, די פראבלעם איז, ווייל מען קען זיך נישט טובל'ן צוזאמען מיטן קעניג, ווען די קעניג איז דארט האט קיינער נישט געמעגט זיין אין בית המרחץ, פארדעם האט דוד, דוד האט געהאט א פראבלעם מיט קעמלעך, ווייל ער האט עס נישט געקענט נוצן פאר א מצוה ווייל קיינער איז נישט דארט געווען, אבער anybody else קען יא מקיים זיין די מצוה מיט דעם. Okay. On that note we'll continue ווייטער. So די גמרא גייט צוריק אז אבישג השונמית, זי האט באדינט די קעניג דוד בעת זקנותו ווען ער איז עלטער געווארן, די גמרא זאגט אין ספר מלכים, דוד המלך איז אלט געווארן ער האט געדארפט א נערה זאל אים באדינען מ'וועט זען באלד מער, און ווער איז דאס געווען וואס האט זוכה געווען צו דעם, ס'איז געווען אבישג השונמית. אמר רבי יעקב אמר רבי יוחנן, אבישג, even though זי האט באדינט דוד, מותרת לשלמה, ווען שלמה וואלט געוואלט חתונה האבן מיט אבישג וואלט ער געקענט, אבער ואסורה לאדוניהו, פאר די ברודער אדוניהו, שלמה'ס ברודער, וואלט זי נישט געמעגט חתונה האבן, די גמרא איז מסביר, מותרת לשלמה דמלך היה, ער איז אויך א קעניג און מלך משתמש בשרביטו של מלך, ער מעג נעמען די previous קעניג'ס שטעקן, אבער ואסורה לאדוניהו דהדיוט הוא, ער איז נישט געווען קיין קעניג, האט ער נישט געמעגט באנוצן די שטעקן. רבי יוחנן זאגט אז ווען שלמה וואלט געוואלט, וואלט ער געקענט חתונה האבן. זעהט מען פון דעם, דוד האט נישט חתונה געהאט מיט אבישג, ווייל ווען ער וואלט יא חתונה געהאט, וואלט עס געווען אסור פאר שלמה, ווייל די טאטע'ס ווייב, אפילו עס איז נישט דיין מאמע, איז נאך אלץ א ערווה פאר די זון, no matter who he is. די פאקט אז שלמה האט געקענט חתונה האבן מיינט אז דוד האט נישט חתונה געהאט. אבישג מאי, וויאזוי זעהן מיר אז דוד האט נישט חתונה געהאט מיט איר? דכתיב וואס שטייט אין פסוק, והמלך דוד זקן בא בימים וגומר. ער איז עלטער געווארן, ויאמרו לו עבדיו, עס איז נעבעך געווען freezing קאלט, האבן די קנעכט געזאגט יבקשו לאדוני המלך נערה בתולה וגומר, וכתיב שטייט אין פסוק ויבקשו נערה יפה, זיי האבן געטראפן א שיינע פרוי, וגומר וכתיב והנערה יפה עד מאוד, ותהי למלך סוכנת ותשרתהו, זי האט אים באדינט. נאר פון די לעצטע פסוק זעהן מיר אז אבישג האט נאר באדינט פאר סוכנת אבער נישט חתונה געהאט, סך הכל her rights וואס זי האט באדינט. אמרה האט אבישג געזאגט צו דוד, ננצבין, איך דריי מיך דא ביי דיר, האב חתונה מיט מיר. אמר לה, האט דוד געזאגט, איך קען נישט חתונה האבן ווייל אסורת לי, דו ביסט אסור פאר מיר, פארוואס ווייל איך האב שוין 18 פרויען, די limit was 18 or whatever the number איז 24 or 48, ממילא קען איך נישט נעמען מער. אמר ליה האט זי געזאגט, חסריה לגנבא, ווען א גנב האט נישט פון וועם צו גנב'נען, נפשיה לשלמא נקיט בארואיגט ער זיך, in other words ער זעצט זיך אריין אין כולל, האט נישט קיין clients פון וועם צו גנב'נען, ווערט ער א צדיק'ל, ער זעצט זיך אריין אין כולל, ער ווערט א תלמיד חכם. So די האט זי געזאגט אז די real reason פארוואס דו האסט נישט חתונה מיט מיר, איז נישט ווייל דו האסט צופיל, נאר ווייל האסט שוין נישט קיין כח מקיים צו זיין די מצוה, ממילא פארדעם זאגסטו אז דו ווילסט נישט האבן מער. ווען דוד האט דאס געהערט אמר ליה האט דוד געזאגט קרי לי לבת שבע, ברענגטס אריין מיין פרוי בת שבע, כתיב שטייט אין פסוק, ותבא בת שבע אל המלך החדרה זי איז אריינגעקומען אין די private צימער, ואמר רב יהודה אמר רב, באותה שעה קנחה בת שבע האט בת שבע זיך געדארפט clean ען, בשלוש עשרה מפות, מיט 13 האנטוכער, ווייל דוד האט געוואוינט מיט איר 13 מאל, און ער האט געוויזן אז ער האט נאך אלץ כח, די reason פארוואס ער האט נישט חתונה געהאט מיט אבישג איז נאר געווען ווייל די תורה האט געזאגט די קעניג טאר נישט האבן צופיל פרויען מער פון 18, and that's the reason פארוואס ער האט נישט חתונה געהאט מיט איר. לאמיר אויפשטעלן ביי רבי בוא וראה כמה קשין גירושין, לאמיר קוקן ווי ווייט, ווי הארב און ווי שווער גירושין איז, שהרי דוד המלך התירו לו לייחד, מען האט מוותר געווען אויף די דרבנן'דיגע דין פון יחוד מיט א פנויה, even though מען האט עס שוין געהאט גע'אסר'ט at that time, ולא התירו לו לגרש, מען האט נישט געזאגט ער זאל גט'ן א פרוי, ווייל טאמער ער וואלט גע'גט א פרוי וואלט ער זיך געקענט האבן וואלט זי געווען number 18, מען האט אים דאס נישט גע'עצה'ט, נאר וואס דען מען האט מוותר געווען אויף די איסור פון יחוד. און תפארת שלמה אויף פסח אויף די הגדה ברענגט ער א beautiful זאך, ער זאגט אז וויאזוי קען מען פארשטיין אז דוד המלך'ס יועצים זענען דאך אלע געווען גרויסע צדיקים בעלי רוח הקודש, זיי זאלן געבן א עצה פאר דוד מען זאל ברענגען א בתולה, ס' sound ט א זאך ווי א פראסטע זאך, ווי קען מען דאס פארשטיין מען זאל דאס ברענגען פאר דוד המלך? זאגט די תפארת שלמה, דוד המלך לעת זקנותו האט מבטל געווען אינגאנצן אלע זיינע תאוות, ער האט מבטל געווען זיין יצר הרע, און מיט דעם איז מפרש דער פסוק ויהי בעת זקנותו ויכסהו בבגדים ולא יחם לו, ס'איז אים נישט געווארן ווארעם, ער האט נישט געהאט קיין נסיונות קיין חמימות פון די יצר הרע, און ממילא איז ער שוין געווען גרייט צו נפטר ווערן און ארויפצוגיין אויבן, און אוועקגיין פון עולם הזה, ווייל טאמער ס'איז נישטא קיין נסיונות, וואס האט ער דא צו זוכן? און ממילא האבן זיינע חברים געוואלט ברענגען עפעס א נסיון מיט וואס ער זאל זיך struggle ען, אז ער זאל נאך האבן א reason דא צו זיין, א מלחמת היצר, ער האט נאך האבן א reason דא צו זיין בעולם הזה. האט מען אים געברענגט אבישג, ער האט זיך מתגבר געווען, ער האט געווינען, געוואנען זיין יצר הרע, און נאכדעם האט ער געהאט א חיות בעולם הזה און ער האט מאריך ימים געווען אביסעלע לענגער. דאס איז מה העבודה הזאת לכם, אמאל קען א מענטש טראכטן וואס איז די עבודה די לכם די גשמיות, די נסיונות וואס איך האב, יעדן טאג האב איך נייע נסיונות, איין טאג שווערער פון צווייטן, בייטאג און ביינאכט, כ'האב נישט קיין מנוחה, קען א מענטש זיך פאלן ביי זיך אין קאפ, why, פארוואס האב איך, why am I struggling so much, איז די תירוץ, דער מענטש זאל זאגן, דאס אליינס איז די גרעסטע טובה וואס קען נאר זיין, ווייל ווען א מענטש האט נישט קיין נסיונות, האט ער נישט וואס צו זוכן דא, האט ער נישט וואס דא צו זיין. דאס איז די בעבור זה, וועגן די שווערע נסיונות, עשה השם לי, האט דער אייבערשטער מיך באשאפן בעולם הזה, בצאתי ממצרים, איך זאל מלחמה האלטן די מלחמת היצר, און ער זאל מיך נישט אפלאזן ביז איך גיי אים געווינען. און יעדער מענטש פאר זיך קען נעמען א חיזוק פון דעם, אמאל קען ער טראכטן, ווייטער א נסיון, נאך א נסיון, כ'האב ערשט יעצט געוואנען, I just won one big fight, און כ'האב יעצט נאך איינס, נאך שטערקער פון פריער, די תירוץ, לכך נוצרת, פאר דעם ביסטו געבוירן געווארן, דאס איז די זאך, this is your oxygen, this is what's keeping you alive. א אינגערמאן האט דערציילט, ער איז געפארן אויף א trip. There was a delay in the airport, he had a stopover, ער איז געבליבן stuck, מ'האט אים אריינגעשטעלט אין א האטעל. פיין, ער איז געווען גרייט צו גיין שלאפן, ער געט זיך א כאפ, ער האט נאכנישט געדאווענט קיין מעריב. איז געט ער זיך א שטעל אויף, און ער דאווענט אזוי ווי אסאך מענטשן דאווענען, לאמיר נישט זאגן מיינע עבירות הויך, על כל פנים מ'דאווענט אמאל ביחידות אליינס אין א האטעל, מ'דאווענט אביסל שנעל, מ'טוט יא אן די, מ'טוט נישט אן די, יא די גארטל, נישט די גארטל, און ער זעצט זיך אוועק אין בעט נאכן דאווענען, הייבט אן טראכטן, אוי מיין טאטע און מיין זיידע האבן דען אמאל אזוי געדאווענט? און ער האט זיך געגעבן אזוי צובראכענהייט געט ער זיך א ווארף אראפ אויפן בעט. ער ליגט אויפן בעט פילט עפעס א הארטע זאך פון אונטן, זעהט ער עס איז דא די remote פון דעם גרויסן כלי, די גרויסע washing machine אויף עס נעמט אויף די גאנצע וואנט. האט ער זיך מחזק געווען האט ער געזאגט listen, מיין טאטע און זיידע האבן טאקע נישט געדאווענט אזוי ווי איך האב יעצט געדאווענט, אבער עס האבן אויך נישט געהאט די נסיון וואס איך האב דא אזא washing machine אזא גרויסע כלי, so I'm not so bad after all, איך האב א נסיון און ברוך השם יעדע איינער זאל מתגבר זיין און מצליח זיין און האבן אריכות ימים ושנים naturally און ריינערהייט. נאמען רבי אלעזר. כל המגרש את אשתו הראשונה, יעדער איינער וואס גט זיין ערשטע פרוי, אפילו מזבח מוריד עליו דמעות, אפילו די מזבח וויינט דערויף און קלאגט דערויף. נאר איין, דער רבי פסח קראהן האט נאכגעזאגט א beautiful געדאנק, זאגט ער, לאמיר טראכטן פון די מזבח, what's the position of the מזבח? די מזבח האט גע'שחט'ן, מ'האט גע'שחט'ן קרבנות, מ'האט גע'שחט'ן בהמות, יעדן טאג, הונדרעטער, איך ווייס נישט, טויזנטער, איך ווייס נישט וויפיל מזבח'ס מ'האט מקריב געווען, דער מזבח האט no issue, אבער א גט יא, וואס איז די חוב פון א גט, ווייל ביי א גט נעם איך דא קרבנות, די קינדער זענען די גרויסע קרבנות, דאס זאגט דער מזבח, דאס קען איך נישט handle ן, בהמות קען איך handle ן, קרבנות קינדער קען איך נישט handle ן, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, וזאת שנית תעשו, דער צווייטע שלעכטס וואס עטס טוטס, איז גורם כסות דמעה את מזבח השם בכי ואנקה, מורא'דיגע בכיות, מאין עוד פנות אל המנחה ולקחת רצועה מידכם, איך קען נישט אננעמען די מתנות, די קרבנות וואס מען ברענגט מיך, איך זאג שטייט אין די נעקסטע פסוק, ואמרתם על מה, פארוואס טאקע האט דער אייבערשטער זיך אויפגערעגט, על כי ה' העיד בינך ובין אשת נעוריך אשר אתה בגדת בה, דער אייבערשטער איז upset אז האסט אוועקגעשיקט דיין original פרוי האסטו איר גע'גט והיא חברתך ואשת בריתך. פון די פריערדיגע פסוקים קלאגט דער נביא דארטן אז די אידן האבן חתונה געהאט מיט גוי'אישע פרויען, און דורכדעם נישט נאר זיי האבן חתונה געהאט מיט גוי'אישע פרויען, זיי האבן נאך אוועקגעשיקט זייער ערשטע פרוי. so דאס איז די וואס שיקן אוועק די פרויען without a proper reason, די מהרש"א זאגט וואס איז די proper reason? זיי שיקן זיי אוועק אן א דבר ערווה, ווען עס איז דא א דבר ערווה איז זיכער די ריכטיגע זאך צו טון, אבער אן א דבר ערווה אוועקצושיקן איז גאר א הארבע זאך. אמר רבי יוחנן ואיתימא רבי אלעזר, אין אשתו של אדם מתה, אלא אם כן מבקשין ממנו ממון, נאר טאמער מען בעט פון אים געלט ער האט געגזלט פון אנדערע מענטשן ואין לו און ער האט נישט פון וואס צו באצאלן. די שיטה מקובצת איז מסביר דאס איז דווקא ווען ער זאגט אז כ'האב געדארפט גנב'נען ווייל מיין פרוי האט עס געדארפט האבן, ס'איז געווען ווייל איך דארף צאלן די כתובה פאר מיין פרוי, ממילא דארף איך האבן די געלט, און די פרוי backs אים up on it, און since she backs אים up on it, אויב אזוי איז זי די זעלבע שולדיג. שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, ואם אין לך לשלם ווען האסט נישט קיין געלט צו באצאלן, למה יקח משכבך פארוואס זאל ער נעמען דיין פרוי מתחתיך, דאס איז גורם אז די פרוי זאל שטארבן. ואמר רבי יוחנן, כל אדם שמתה אשתו ראשונה, יעדער מענטש וואס זיין ערשטע פרוי איז געשטארבן, כאילו חרב בית המקדש בימיו, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, דער אייבערשטער זאגט צו יחזקאל, בן אדם, הנני לוקח ממך את מחמד עיניך במגפה, איך גיי אוועק נעמען מחמד עיניך במגפה, ולא תספוד, ס'וועט אפילו נישט זיין קיין chance זאלסטו קענען מספיד זיין, ולא תבכה, עסט נישט קענען וויינען, ולא תבא דמעתך, ס'וועט אפילו נישט, עסט נישט האבן קיין צייט פאר טרערן. כתיב שטייט אין פסוק לעבן דעם ואדבר אל העם בבוקר ותמת אשתי בערב, איך האב גערעדט צו די פאלק אינדערפרי און ביינאכט איז שוין זיין פרוי נפטר געווארן, דאס הייסט דער אייבערשטער האט געזאגט צו יחזקאל, זאג פאר כלל ישראל אז דער הרגש פון די חורבן גייט זיין אזוי גרויס אזוי ווי דער מענטש וואס זיין פרוי איז געשטארבן, און worse, זאלץ אויף די וואונדן איז געווען, ער האט נישט געהאט קיין צייט צו וויינען אויף איר, קיין צייט מספיד צו זיין, אזוי איז ביי יחזקאל אליינס די פרוי געשען, די פרוי איז געשטארבן, און דעמאלטס האבן די אידן געזען literally וואס מיינט ווען א פרוי שטארבט און וויאזוי דער חורבן גייט אויסזען. כתיב שטייט ווייטער אין פסוק ביי די יחזקאל האט געזאגט, הנני מחלל את מקדשי גאון אתכם מחמד עיניכם ועשיתם כאשר עשיתי לא תספדו ולא תבכו, מ'וועט נישט קענען מספיד זיין, מ'וועט נישט קענען וויינען, זעהן מיר אז די מיתת אשתו איז אזוי ווי די חורבן בית המקדש. פארוואס זאל מען נישט קענען מספיד זיין? ס'וועט נישט זיין קיין צייט, ס'וועט זיין אזויפיל צרות, ס'וועט נישט זיין קיין, there was no time, ס'איז נישט געווען קיין צייט צו קענען מספיד זיין. אמר ר' אלכסנדרי, כל אדם שמתה אשתו בימיו, א מענטש וואס די פרוי ווערט נפטר בימיו, עולם חשך בעדו, ס'ווערט אים טונקל פאר די אויגן, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, אור חשך באהלו, די לעכטיגקייט ווערט אזוי ווי טונקל, ווייל ס'פעלט די אהלו, ווער איז די אהלו? זה אשתו, ונרו עליו ידעך, ס'גייט אויס ווי ער גייט זיך אויסלעשן, he loses the flame of life, רבי יוסי בר חנינא אומר, פסיעות, פסיעותיו מתקצרות, ער קען שוין נישט, ער ווערט שוואכער, ער קען נישט walk ן מיט אזא oomph, מיט אזא כח, ער he slows down dramatically, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, יצאו צעדי אונו, זיינע steps גייען ווערן שמאלער און מער קלענערע, רבי אבהו אומר, עצתו נופלת, זיינע עצות, זיין קאפ, זיין מנוחה גייט נישט זיין אזוי ווי ס'איז געווען, ווייל די גמרא זאגט אין בבא מציעא, אז א מענטש זאל מקבל זיין די פרוי'ס עצות, ער שמועסט זיך דורך מיט די פרוי און קומט ער צו צו א ריכטיגע decision, אבער די פרוי איז נישטא האט מען נישט מיט וועם צו שמועסן, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, ותשליכהו עצתו, זיינע עצות זענען דורכגעפאלן. אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, קשה לזווגם, די famous גמרא וואס יעדע חתן פלאצט ווען מ'זאגט עס איבער ביי די שבע ברכות, קשה לזווגם, משדך צו זיין א מאן און א פרוי כקריעת ים סוף, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק אלקים מושיב יחידים ביתה, דער אייבערשטער נעמט צוויי single מענטשן און לייגט זיי צוזאמען און בויט אויף א שטוב צוזאמען, דער אייבערשטער נעמט ארויס מוציא אסירים, ער האט ארויסגענומען כלל ישראל וואס זענען געווען צוגעבינדן אין מצרים, בכושרות, when the temperatures were perfect, ווען איז די temperatures perfect? אין ניסן, ס'איז נישט צו הייס, נישט צו קאלט, אל תקרי מוציא אסירים אלא כמוציא אסירים, אזוי ווי מ'האט ארויסגענומען די אידן פון מצרים, so ווען ס'איז דא צוויי געוואלדיגע ניסים וואס זענען געשען דעמאלס, number one, די אייבערשטער מזווג איש ואשה, און number two, ער האט ארויסגענומען די אידן פון מצרים, די גמרא לערנט ארויס, מען גייט ארויסלערנען similarities צווישן די צוויי, אל תקרי בכושרות אלא בכי ושירות, קריעת ים סוף איז געווען, טייל מענטשן האבן געוויינט, טייל מענטשן האבן זיך געפרייט, די מצריים האבן געבוכה'ט, די אידן האבן געטאנצן און געזינגען שירה, זעהן מיר אז ס'איז שווער פאר די אייבערשטער מזווג צו זיין איש לאשה, אזוי ווי ס'איז געווען שווער צו change ן די סדרי בראשית ווען מ'האט געשפאלטן די ים. פרעגט אים איני, והאמר רב יהודה אמר רב, ארבעים יום קודם יצירת הוולד, 40 טעג פארן געבוירן, פארן פארמען, בת קול יוצאת ואומרת בת פלוני לפלוני. אויב ס'איז אזוי שווער, אויב ס'איז שוין געשען דעמאלס, it doesn't sound like it's very difficult. זאגט די גמרא לא קשיא הא, דאס וואס רב יהודה אמר רב זאגט אז ס'איז געשען פארן געבוירן רעדט זיך בזיווג ראשון, די original marriage, דאס איז טאקע נישט שווער פארן אייבערשטן, אבער הא, פארשטייט רבה בר בר חנה אין נאמען פון רבי יוחנן ס'איז יא שווער אזוי ווי קריעת ים סוף, בזיווג שני ביי די second marriage, ס'איז נישט אז יעדער האט שוין זיין baggage, יעדער האט שוין זיין פעקלעך, איז אסאך שווערער צוזאמצולייגן. אמר רבי שמואל בר נחמן, לכל יש תמורה, everything is replaceable, חוץ מאשת נעורים, שנאמר ואשת נעורים כי תמאס, קען מען דען, איז דען דא א מציאות אז א פרוי זאל ווערן פארמיאוסט פאר איר מאן, די original פרוי קען נישט ווערן פארמיאוסט, so there's nothing like it, there's no second chance for first impression for first wife and there's no second chance. מתני רב יהודה לרב יצחק בריה, אין אדם מוציא קורת רוח אלא מאשתו הראשונה. אונז האבן געלערנט אז ס'איז נישטא קיין מענטש, א מענטש האט נאר די גרעסטע נחת רוח נאר פון די original ווייב, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, יהי מקורך ברוך דיין מקור, דיין קוואל זאל זיין געבענטשט, ושמח מאשת נעוריך, כ"ב עמוד ב'. אמר לו האט ער געפרעגט כגון מאן, וועם ווער איז דיין משל אויף דעם, געב מיך א משל פון אזא חשוב'ע פרוי, אמר לו האט ער געזאגט כגון אמך אזוי ווי דיין מאמע, basically my wife. פרעגט די גמרא איני, האט די גמרא געפרעגט והא מקרי ליה רב יהודה לרב יצחק בריה, דער זעלבער רב יהודה האט געזאגט צו זיין זון די פסוק אין קהלת אם מוציא אני מר ממות את האשה אשר מצודים וכרמים לבה, איר הארץ איז אזוי ווי א trap, ס'פאנגט די מענטש, זעהט מען אז ס'איז א פרוי איז גארנישט אזוי אזוי easy, ואמר לו האט ר' יצחק געפרעגט די טאטע כגון מאן געב מיך א משל אויף די פרוי, ואמר לו האט די טאטע געזאגט כגון אמך די זעלבע פרוי האסט פריער געזאגט ס'איז אזוי געשמאק ס'איז אזוי געוואלדיג און דא ווייזט מען אז ס'איז אזוי שווער, זאגט די גמרא מיתכף תקיפא זי איז טאקע א שווערע פרוי אבער עיבורי מעברא במילי מען קען איר בארואיגען מיט אביסל קען זי זיך בארואיגען זי האט די nature איז טאקע שווער אבער זי בארואיגט זיך זייער שנעל און ממילא האט ער זי appreciated זייער זייער שטארק. רבי סטעפאנסקי went on a rant אז יעדע פרוי האט issues, מען מיינט פאר מען האט חתונה it's so amazing, נאכדעם יעדע איינער האט issues, אבער מען דארף זוכן די מעלות, ער איז טאקע געווען א שווערע פרוי, ס'איז געווען issues, אבער ער האט ארויסגעברענגט א beautiful מידה, יעדע מענטש ווען מען קוקט אריין, ווען מען קלערט אריין שטארק וואס זי איז, וועט מען אלעמאל טרעפן גוטס, אז מען טרעפט די גוטס איז שוין נישט שווער. אמר רב שמואל בר איניא משמיה דרב, אשה, א פרוי פאר מען האט געוואוינט מיט איר, גולם היא, איז אזוי ווי נישט, צוואנציג איז געגאנגען אזוי, אמר רב שמואל בר איניא משמיה דרב, אשה גולם היא, have a wonderful day, ניין, ער stop ט נישט here, ניין, זאגט ער אזוי, א פרוי פאר מען האט געוואוינט, מען האט געוואוינט מיט איר, גולם היא איז אזוי ווי א unfinished product, ס'איז נישט קיין פערטיג, ס'איז she's not fully established, נישט fully formed, ואינה כורתת ברית אלא למי שעשאה כלי, די ערשטע מאן וואס האט געוואוינט מיט איר די ערשטע מאל, מיט איר, מיט אים איז ער כורת ברית, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק כי בועליך עושיך השם צבאות שמו, דער וואס וואוינט מיט דיר איז דער וואס פארמט דיך, דער וואס מאכט דיר, זעהן מיר דאס איז די main connection צווישן א מאן און א פרוי, תנא האבן מיר געלערנט אין א ברייתא, אין איש מת אלא לאשתו, די שווערסטע מענטש וואס suffer ט ווען די ווען די מענטש שטארבט איז די פרוי, די ווען איר מאן איז געשטארבן, זי נעמט עס די שווערסטע, נישט די זון, נישט די טעכטער, די פרוי וואס וואוינט אליינס אינדערהיים, איז די די קלאג דער וואס זעהט צו א מאמע נעבעך וואס מאכט דאס מיט קען פארשטיין, there's nobody וואס suffer ט אזוי ווי די פרוי, ואין אשה מתה אלא לבעלה, די מאן די אלמן suffer ט די מערסטע מער פון אלע קינדער, אין איש מת אלא לאשתו שנאמר אזוי שטייט אין פסוק וימת אלימלך איש נעמי, די פסוק זאגט די נאנטקייט וואס אלימלך האט געהאט צו נעמי בשעת ער איז געשטארבן צו זאגן אז זי האט געפילט די מערסטע די שטארבן מער פון אלע קרובים, וימת אלימלך איש נעמי, she is the one that suffered the most פון דעם שטארבן, ואין אשה מתה אלא לבעלה שנאמר אזוי שטייט אין פסוק ואני בבואי מפדן מתה האט יעקב געזאגט די וואך אין די פרשה א קוש פון אייבערשטן עלי רחל, די שטארבן איז געווען די שווערסטע אויף יעקב אליינס, ער האט עס געפילט מער פון אלע אנדערע. געשטאנען די משנה אין רואין אותו, מען טאר נישט קוקן ווען ער שערט זיך אפ. תנא, דער קעניג, תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, מלך מסתפר בכל יום, דער קעניג האט זיך געשוירן every single day, כהן גדול מערב שבת לערב שבת, ערב שבת יעדע וואך האט ער זיך געשוירן, כהן הדיוט אחד לשלושים יום, איינמאל אין דרייסיג טעג. מלך מסתפר בכל יום שנאמר שטייט אין פסוק מלך ביפיו תחזינה עיניך, זעט מען דער קעניג דארף אויסזען אויפן שענסטן אופן וואס קען נאר זיין, יעדער איינער זאל נתפעל ווערן פון די שיינקייט, מען זאל האבן דרך ארץ פון דעם דארף ער זיך שערן יעדן טאג. כהן גדול מערב שבת, אמר רב שמואל בר רב נחמן אמר רבי יוחנן, היו להם משמרות מתחדשות, יעדע וואך האט זיך געטשעינדזשט די shifts וואס גייען זיין די עבודה די משפחות געווען פאר די נעקסטע וואך, זיי גייען זען די קעניג די כהן גדול ווי ער קומט אריין זאל ער זיין אין ערות הייס, so די טאג וואס מען טשעינדזשט די shifts זאל ער זיין גאר שיין. כהן הדיוט אחד לשלושים יום, דכתיב שטייט אין פסוק, מען רעדט וועגן די כהנים, וראשם לא יגלחו, they shouldn't shave the heads אינגאנצן, ופאה לא ישלחו, זאלן אויך נישט האבן קיין לאנגע האר, נאר וואס דען, should be somewhere in between, כסים יכסמו את ראשיהם, עס זאל זיין ערגעץ אינצווישן, ס'זאל זיין נישט אזוי ווי א baldy, נישט אזוי ווי א מענטש מיט לאנגע האר, נאר עס זאל זיין freshly cut, nicely trimmed. ויליף, מ'לערנט ארויס גידול פאה פון א גזירה שווה פון פאה פאה מנזיר. כתיב הכא שטייט ביי די כהנים, פאה לא ישלחו. כתיב התם שטייט לגבי די נזיר, גדל פאה שער ראשו, אז די נזיר דארף לאזן וואקסן די האר זייער לאנג. מה להלן, ווען מען רעדט וועגן א נזיר, די ווארט פאה מיינט שלושים פון דרייסיג טעג אזוי ווי מען וועט באלד ארויסלערנען פון פסוקים, אף כאן, אזוי אויך לגבי די כהנים, די פאה וואס שטייט דא איז שלושים, אויב אזוי זאל א כהן זיך שערן יעדע דרייסיג טעג. וויאזוי ווייסט מען וואס די שיעור איז ביי א נזיר אז פאה מיינט דרייסיג טעג? עס תנן נמי אונז האבן געלערנט אין א משנה מסכת נזיר, סתם נזיר די default לשון ווען א מענטש איז מקבל אויף זיך נזירות איז שלושים יום, אויב אזוי לערן איך ארויס ביי די נזיר אז ס'מיינט גדל פאה שער ראשו at least דרייסיג טעג, גיי איך ארויסלערנען די כהן פון די נזיר, והתם מנלן וויאזוי ווייסטו אז סתם נזירות איז דרייסיג טעג? אמר רב מתנה דאמר קרא ווייל שטייט אין פסוק קדוש יהיה גדל פאה שער ראשו די ווארט יהיה בגמטריא תלתין הוי איז בגמטריא דרייסיג לערן איך ארויס סתם נזירות וואס מ'דארף זיך צוריקהאלטן פון שערן די האר איז דרייסיג טעג. אמר ליה רב פפא לאביי, אימא לא לרבה כלל, קען זיין אז די פסוק וויל זאגן אז מ'זאל בכלל נישט לאזן וואקסן דא אפילו נישט קיין דרייסיג טעג, נאר וואס דען, don't get to the level of thirty days, in other words, שער דיך אפ שוין ביי day twenty nine. אמר ליה האט אביי געזאגט צו רב פפא, אי כתיב ווען ס'וואלט געשטאנען לא ישלחו פאה, ווען די ווארט לא ישלחו וואלט געשטאנען פאר די ווארט פאה וואלט איך געזאגט כדקא אמרת, קום נישט צו אז ס'זאל זיין די מצב פון פאה דרייסיג טעג, נאר וואס דען שער דיך שוין אפ אין day twenty nine. השתא דכתיב היות ס'שטייט אין פסוק ופאה פאר די ווערטער לא ישלחו, פאה לא הוי, דרייסיג טעג איז okay, שליחא לא לשלחה אבער מער פון דעם נישט ממילא קען ער זיך אפשערן איינמאל אין דרייסיג טעג. so אונז האבן געלערנט אין יחזקאל א כהן טאר זיך נישט גיין פרועי ראש. אי הכי אויב אזוי, האידנא נמי, לכאורה היינטיגע צייטן זאל ער אויך נישט גיין פרועי ראש, so די איסור וואס שטייט ביי די כהנים צו לאזן וואקסן די האר דארטן איז דומיא דיין, גייט מען עס צוגלייכן צו די איסור וואס שטייט ביי יין, די כהנים טארן נישט טרינקען בשעת די עבודה, די פסוקים שטייען איינס לעבן צווייטן, שטייט ופאה לא ישלחו, די נעקסטע פסוק שטייט ויין לא ישתו כל כהן בבואם אל החצר הפנימית, מאכט מען א היקש, מה יין איז ווען איז די פראבלעם פאר א כהן צו טרינקען וויין, בזמן ביאה הוא דאסור דווקא ווען ער קומט אין בית המקדש, די פסוק זאגט ויין לא ישתו בבואם אל החצר הפנימית, אין די בית המקדש ווען מען גייט טון די עבודה זאל ער נישט זיין אנגעטרינקען, אבער שלא בזמן ביאה איז ביי א קידוש אין בית מדרש, it's not א פראבלעם, שרי איז מותר, אויב אזוי פרועי ראש, אף פרועי ראש דער כהן ווען ער דארף זיך שערן איז די פראבלעם ס'זאל נישט זיין קיין דרייסיג טעג'דיגע האר, נאר בזמן ביאה אסור, שלא בזמן ביאה שרי איז מותר קען האבן לענגערע האר. פרעגט די גמרא ויין שלא בזמן ביאה, היינטיגע צייטן, ס'נישטא קיין בית המקדש, שרי גייסט מיר זאגן א כהן מעג זיך אנטרינקען? והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא א כהן היינטיגע צייטן, יוסי העגער צו, היות ער ווייסט נישט exactly ווען זיין משמר איז ווען זיין בית אב איז, טאר ער נישט טרינקען קיין וויין בכלל, וואס איז מעגליך, היינט גייט די בית המקדש געבויט ווערן, און סגייט זיין זיין shift היינט, און ער גייט זיין אנגעטרינקען וועט ער נישט קענען טון די עבודה. so רבי אומר רבי זאגט אומר אני, איך האלט, אז אויב מען גייט דארפן מורא האבן, קען זיין די בית המקדש גייט געבויט ווערן היינט, כהנים אפילו ווען זיי ווייסן זייער משמר, זיי ווייסן זייער בית אב, וואלטן געדארפט זיין אסורין לשתות יין לעולם, וואלטן קיינמאל נישט געמעגט טרינקען קיין וויין, אפילו אויב ס'איז נישט זיין shift. אבל מה אעשה, וואס קען איך טון שתקנתו, דער תיקון פון דער כהן, ווען ער מעג יא טרינקען וויין, קומט דורך דעם קלקלתו, דורך די חורבן פון די בית המקדש, in other words, ס'איז שוין אזוי לאנג, כ'הער נישט, וואס? WiFi, WiFi האט זיך אוועקגערוקט, anybody מיט WiFi דא? די WiFi רבי האט מיך אריינגעהאקט דא אזוי און געזאגט אז יא. Sorry WiFi people. כ'האב באשטעלט WiFi, ס'דארף אנקומען נעקסטע וואך, שלום איז busy דערמיט, איינע פון זיינע מצוות וואס ער טוט איז דאס אויכעט, גרעיטלי אפרישיעטעד, ווי קענט וועיט טו טענק יו פאר mission accomplished. פאם פאראם פאם. Correct. On behalf of יאסי, יאסי פאר אלעס וואס ער האט געטון, די עולם ווייסט נישט אפילו וואס ער טוט, ס'דא אזויפיל וואס יאסי וויליגער האט געטון, לאמיר אים יעצט באדאנקען און אויך באדאנקען שלום פאר וואס ער האט באשטעלט און גייט טון ווייטער און אלעס וואס ער האט געטון. אבל מה אעשה, וואס קען ער טון שתקנתו קלקלתו, היות זיי טוען נישט די עבודה אין בית המקדש, זיי האבן זיי פארגעסן די משמר זייער בתי אבות, און דאס אליינס ברענגט זיי זאלן מעגן טרינקען אלעמאל וויין, ווייל מען האט נישט מורא קען זיין די בית המקדש גייט געבויט ווערן immediately, רש"י אין תענית זאגט, ווייל ס'איז אזויפיל יאר שוין אדורכגעגאנגען בית המקדש איז נאכנישט אויפגעבויט געווארן, דארף מען נישט מורא האבן אז פונקט היינט גייט עס געבויט ווערן, און ממילא אפילו א כהן וואס ווייסט זיין shift, וואס ווייסט זיין משמר, ווייסט זיין בית אב, מעג טרינקען וויין אפילו בזמן הזה, אפילו היינט no problem. אבער די אחרונים פרעגן, מ'זעט אסאך מאל אין שס, חזל האבן גע'אסר'ט פארשידענע זאכן ווייל מהרה יבנה המקדש, קען זיין די בית המקדש גייט געבויט ווערן און מ'האפט יעדן טאג אחכה לו בכל יום שיבוא, פארוואס זאל מען דא suddenly נישט? און נאך מער, רבי'ס יארן איז נישט געווען אזויפיל נאך די חורבן, פארוואס האט מען נישט געקלערט אפשר גייט עס יעצט געבויט ווערן? Okay די אחרונים זענען busy מיט דעם. They were כהנים, are they gonna be back? כהנים בכורים are gonna be back? Okay. יא correct, זיי פאסטן ערב פסח, אמת. ואמר אביי, האט אביי געזאגט, כמאן שתו כהנים חמרא האידנא, פון וועמען, וועלכע שיטה פארלאזן זיך די כהנים היינטיגע צייט זיי קענען טרינקען וויין, ווייל לכאורה רוב ווייסט נישט זייער משמר, ס'איז זייער מעגליך אז אפשר ווען משיח וועט קומען גייען זיי זיין first up, אויב אזוי עלן זיי, זאלטן זיי נישט טרינקען קיין וויין, כרבי זיי פארלאזן זיך אזוי ווי רבי, מכלל זעהן מיר אבער פון דעם, די רבנן, די תנא קמא פון רבי, אסר'ן האבן גע'אסר'ט אפילו בזמן הזה, ווייל די כהנים דארפן חושש זיין אז קען זיין זיי גייען זיין chosen צו טון די עבודה right away, אויב אזוי איז עס א סתירה אונז האבן מדייק געווען פון די פסוק אין יחזקאל, מען האט נישט גע'אסר'ט פאר די כהנים צו טרינקען וויין נאר בזמן ביאה ווען מען גייט אין בית המקדש, אבער נישט שלא בזמן ביאה. זאגט די גמרא התם דארט אין די ברייתא היינו טעמא דאס איז די reason פארוואס די כהנים זענען אסור צו טרינקען וויין היינטיגע צייטן איז נישט מעיקר הדין נאר ס'איז א גזירת חכמים פארוואס ווייל מהרה יבנה בית המקדש ובעינן מען דארף האבן כהן הראוי לעבודה וליכא טאמער וועט מען זיין אנגעטרינקען עט זיין א פראבלעם מען וועט נישט זיין גרייט צו טון די עבודה. פרעגט די גמרא הכא נמי לגבי די איסור פון די האר וואלט מען אויך געדארפט שערן די האר ווייל יעדע 30 טעג טייל מענטשן וואס זענען bald האבן נישט די issue אבער די וואס נישט לכאורה דארף מען מורא האבן מהרה יבנה המקדש ובעינן כהן הראוי לעבודה וליכא אויב ער גייט האבן לאנגע האר איז gonna have a problem. ענטפערט די גמרא וואס יאסי באטניק האט יעצט געענטפערט, הכא דא לגבי די גידול שער איז נישט אזא פראבלעם ווייל אפשר די מספר ווייל ער וועט אריינלויפן צום barber און ער וועט קענען פון דעם ווי לאנג נעמט עס שוין, עס וועט נעמען אפאר מינוט און ער וועט זיין גרייט. פרעגט די גמרא התם נמי לגבי די שתי' היין, אפשר די נייעם פארטעסט נעמען א gym ער וועט כאפן א דרימל ווייל ער וועט גיין טון די עבודה. דאמר רב אחא, דרך מיל ווען מען walk ט די מהלך פון א מיל בערך 18 מינוט ושיינדער מען כאפט א דרימל, כל שהוא מפינגין את היין, מאכן די וויין זאל נישט שאטן, אויב אזוי איז דא א עצה. זאגט די גמרא ולאו איתמר עלה האט מען דען נישט געלערנט אז א follow up צו רב אחא'ס מימרא, אמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה לא שנו אז די מהלך מיל האט ארבעטן, אלא ששתה כדי רביעית when he drank under the limit מ'גייט אים נישט ארעסטירן פאר drive ן אזוי, אבל יותר מכדי רביעית ער האט געטרינקען מער פון דעם כל שכן די דרך טורדתו ווען ער bump ט ארום אויפן די אלטע אמאליגע highway פון די פערד און וואגן גייט עס אים נאך מער צושאקלען ושינה משכרתו די איין שלאף ברענגט די צווייטע ער וועט נעמען א לאנגע צייט ארויסצוברענגען די וויין. ממילא האבן די חזל גוזר געווען אז א כהן בזמן הזה זאל נישט טרינקען מער פון א רביעית וויין, it's no way to get rid of it quickly, מען האט מורא יבנה המקדש suddenly, און ער וועט נישט קענען טון די עבודה, אבער די האר האט מען נישט מורא ווייל ווי לאנג גייט עס נעמען, וועט אריינלויפן צום barber וועט עס מסדר זיין. רב אשי אמר א צווייטע חילוק, שתי' היין דמחללא עבודה, דער וואס טרינקט אן וויין איז די עבודה אינגאנצן פסול, איז ממילא גזרו רבנן האבן חזל גוזר געווען קען זיין די עבודה וועט זיין פסול ווען משיח וועט קומען ווייל זיי זענען אנגעטרינקען. פריעה ראש it's not right, דלא מחלל עבודה איז נישט מחלל די עבודה איז טאקע א עבירה, ס'איז נישט שיין, לא גזרו רבנן האבן די חזל נישט געדארפט מאכן א עקסטרע גדר עס יא. מיתיבי איך וועל דיר פרעגן א קשיא אויף רב אשי פון א ברייתא. זיי האבן געלערנט אין די ברייתא ואלו שבמיתה. די כהנים וואס האבן עובר געווען א עבירה דאן גייען זיי זיין חייב מיתה בידי שמים. פריעה ראש איז שתי' היין זיי זענען אנגעטרינקען לכאורה שווער, בשלמא שתי' היין פארשטיי איך וואס איז חייב מיתה דכתיב שטייט אין פסוק ויין ושכר אל תשת אתה ובניך איתך בבואך בבואכם אל אוהל מועד ולא תמותו, גיי איך דרש'נען, טאמער האסטו יא געטרינקען איז מען חייב מיתה בידי שמים, אלא פריעה ראש זיי האבן געטון די עבודה מנלן ווי זיי ווייסן אז זיי זענען אויך חייב מיתה בידי שמים, לכאורה דאיתקש ווייל די פסוק פון יחזקאל האט צוגעגליכן די עבודה פון די כהנים שתי' היין לפריעה ראש ביידע זאכן, ווייל כתיב שטייט אין פסוק וראשם לא יגלחו. ופרע לא ישלחו, כתיב שטייט אין די פסוק גלייך נאכדעם, ויין לא ישתה וגומר כל כהן, אז יעדער כהן וואס קומט בבואם אל החצר הפנימית לערן איך ארויס, מה שתי' היין, אזוי ווי דער וואס קומט טון די עבודה אין בית המקדש במיתה, אנגעטרינקענהייט גייט זיין חייב מיתה, אף פריעה ראש וואס האט געטון די עבודה איז אויכעט במיתה, ומינה פון די היקש אליינס לערן איך ארויס נאך א דין, מה שתי' היין דמחללא עבודה וואס די עבודה איז פסול, אף פריעה ראש דמחללא עבודה איז די דער וואס האט לאנגע האר איז אויך די עבודה פסול, וויאזוי האט רב אשי געזאגט אז פריעה ראש איז נישט געפערליך עס פסל'ט נישט די עבודה? זאגט די גמרא קשיא אבער פון א קשיא שטארבט מען נישט און מען גייט ווייטער. Now, צום יעצט זאגט די כהנים צום טון די עבודה ווען זיי האבן פראי ראש זענען חייב מיתה. מען לערנט ארויס פון א פסוק, יחזקאל. יחזקאל איז געווען סאך נאך מתן תורה. אמר ליה רבינא לרב אשי, האי די הלכה אז כהנים וואס האבן געטון די עבודה מיט לאנגע האר זענען חייב מיתה, ווי האט מען עס געזען? פון א פסוק אין יחזקאל. אבער עד דלא אתא יחזקאל, פאר יחזקאל הנביא איז געקומען און געמאכט די היקש פון פראי ראש לשתיית יין, מאן אמרה? ס'איז א נייע הלכה? ווי זעט מען אין די תורה אז פראי ראש איז חייב מיתה? האט רב אשי געענטפערט צו רבינא איך לטעמיך, לאמיך דיר צוריק פרעגן א קשיא. הא דאמר רב חסדא, די גמרא זאגט אין זבחים כ"ב עמוד ב', רב חסדא האט געזאגט, דבר זה, דער דין אז א כהן וואס מען האט נישט גע'מל'ט, לאמיר זאגן די ברידער זענען געשטארבן מחמת מילה, מען קען אים נישט מל'ן, טאר נישט טון די עבודה אין בית המקדש, טאמער האט ער יא געטון די עבודה און נישט גע'מל'טערהייט איז די עבודה פסול. בתורת משה רבינו לא למדנו, ס'שטייט נישט אין תורה אין ערגעץ, עד שבא יחזקאל ולמדנו, יחזקאל איז געקומען און ער האט געשריבן א פסוק אזוי כה אמר ה' אלוקים, כל בן נכר ערל לב, א רשע וואס איז געווארן א משומד, ער האט זיך געשמד'ט, וערל בשר, ער האט זיך נישט גע'מל'ט, לא יבא אל מקדשי, זאל נישט קומען טון די עבודה. לכאורה פרעגט רב חסדא די זעלבע קשיא, עד דלא בעי יחזקאל, מאן אמרת שטייט נישט אין ערגעץ אין תורה אז ס'אסור, נאר וואס דען, אלא גייסטו מוזן זאגן, גמרא גמירא לה, אונז האבן א הלכה למשה מסיני, א מסורה, ס'איז נישט געשריבן געווארן אין די תורה אבער פון טאטע צו זון איז איבערגעגעבן געווארן אז ס'איז אסור. ואתא יחזקאל ואסמכה אקרא, יחזקאל האט געשריבן א פסוק אין נביאים וואס אסר'ט עס, it's documented. אויב אזוי הכא נמי לגבי די פראי ראש, אויך דא זאגן די זעלבע תירוץ, גמרא גמירא לה, ס'איז א מסורה פון הלכה למשה מסיני, און ואתא יחזקאל ואסמכה אקרא, יחזקאל האט געשריבן א פסוק עס צוצוגלייכן צו שתיית יין. שטייט אין יחזקאל לגבי די haircut פון די כהן, מאי כסם יכסמו את ראשיהם, מ'האט געשמועסט ס'זאל נישט זיין אינגאנצן אפגעגאלט און ס'זאל נישט זיין לאנג. תנא האבן געלערנט אין א ברייתא, כמין תספורת לליונית, אזוי ווי א מין haircut פון לליונית. מאי תספורת לליונית? רבי עקשטיין האט געוואלט פרעגן, וואס מיינט תספורת לליונית? אמר רב יהודה אמר שמואל, תספרתא יחידאה, א special haircut, א unique haircut, it's one in the world, there's nothing like it. היכי דמי, וואס מיינט דאס? אמר רב אשי, ראשו של זה מצד עיקרו של זה, אין other words, ס'איז גענוג קורץ אז די איין האר touch ט נישט די צווייטע, דאס זאגן ס'איז בערך אזוי ווי א one היינטיגע צייטן, it's it's not a complete shave, א ten zero, ס'איז א one ווי ס'איז דא עפעס האר אבער ס' touch ט נישט איינע די צווייטע. שאלו את רבי איזו תספורת של כהן גדול, וואס איז די haircut פון די כהן גדול, אמר לן האט ער געזאגט, צאו וראו גייט צוריק מיט תספורת של בן אלעזר, מיין איידעם בן אלעזר, ער שערט זיך אפ אזוי ווי דעם. תניא האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי אומר לא על חינם פיזר בן אלעזר את מעותיו, נישט בחינם האט בן אלעזר גע spend ט זיין געלט אויף די special haircut, אלא כדי להראות בו תספורת של כהן גדול צו ווייזן די haircut פון די כהן גדול, אויף דעם האט ער invest ט אזויפיל געלט, רבי סטעפאנסקי האט דעם גרויס חיזוק, מ'זעט דא די גרויסע מעלה פון visual learning, פון צאלן געלט און invest ן געלט צו ווייזן, מ'זאל קענען זען, מ'זאל עס פארשטיין, on that note הדרן עלך כהן גדול שכוח שלום הדרן עלך כהן גדול הדרן עלך כהן גדול, לאמיר זאגן א קורץ ווארט אויף די פרשה. אין די פרשה שטייט ויאמר יעקב, יעקב האט געזאגט, קחם נא אלי ואברכם, ברענג מיך אהער מנשה און אפרים און איך וועל זיי בענטשן. די גמרא זאגט אין ברכות דף ח' עמוד א', רב אמי ורב אסי האבן געזאגט, even though ס'איז געווען 13 בתי מדרשים אין טבריה, תליסר בתי כנישתא אין טבריה, לא הוו מתפללי, האבן זיי נישט געדאווענט, אלא בין עמודא דהוה גירסא, נאר דארט וואו זיי האבן געלערנט, זיי האבן געוואלט דאווענען אויפן פלאץ פון לערנען. פארוואס? ווייל ס'דא א special חשיבות פאר תפילות, ס'זאל זיין דווקא אויפן פלאץ וואו מ'לערנט, ס'דא א special ברכה, די תפילות ווערן נתקבל, בזכות פון לימוד התורה וואס מ'לערנט דארט ווערן די תפילות אויך נתקבל. דער ברודער פון די מהר"ל אין ספר החיים, ס'איז געדרוקט ביי יעדע סיום פון יעדע מסכתא ברענגט ער, די ווארט גמרא איז ראשי תיבות גבריאל מיכאל רפאל אוריאל, די לימוד התורה ברענגט א special ברכה, א special כח די מלאכים זאלן היטן, מגין זיין און מעורר זיין זכותים, ממילא איז special די מקום הלימוד האט א special סגולה אז די תפילות זאלן ווערן נתקבל. האט דער רב זכרונו לברכה געזאגט אין דברי שלמה, דאס איז ויאמר יעקב, ס'איז די אז יעקב איז געווען די עמוד התורה. די ווארט נא איז מרמז אויף תפילה, אין נא אלא לשון בקשה. האט יעקב געזאגט, יעקב, די תורה זאגט, קחם נא אלי, נעם מיך צו די פלאץ ווי דו דאווענסט, ברענג די תפילות צו די פלאץ ווי איך לערן, צו די תורה הקדושה, ואברכם, דעמאלטס וועט די ברכה זיין שלימה מעם השם, on that note have a wonderful evening, and looking forward to seeing you tomorrow, א פרישע פרק מיט ארץ חדשות.